Ийман диллина болчу нехан сифаташ хьадуьйцу Дала. Церан дегнаш толало Делах кхерлалой. Уьш бух бовлу шаьш дан гӀерташ долу вочу хӀуманах, я шаьш лелош долчу вочу хӀуманах бух бовлу уьш. Делан некъа тӀе араваьлла волу стаг джихадан, гӀазотан, нагахь санна бен-башхо йоцуш, хьарам-хьанал ца къастош и лелаш валахьа, цкъа делахь цо эшам бийр бу шен дегӀан. Цкъа делахь цо эшам бийр бу шен дегӀан. ШозлагӀа делахь цо эшам бийр бу эцу эскарна, бусалбанехан. Цундела бен-башхо йоцуш, хьанал-хьарам ца къастош лелаш волу стаг бусалба нах шайн эскар юкъа ма вуьтийла. Делах кхерар шуьгахь далахьа, аша толам боккхур бу. Хьанал-хьарам къастош, Дала хьанал динарг хьанал деш, Дала хьарам динарг хьарам деш, Делах кхера а кхоьруш, шайн дегнаш ийманах дуьзна болуш болу нах, цара боккхуш бу и толам баккъалла а. Баккъалла а ийман диллина болу нах уьш бу, шайна АллахӀ хьахийча, Дала иштта боху хьуна и хӀума Ӏаддита аьлча, дог тохало цуьнан, кхелало цуьнан, юха дегӀо и Дала магийна доцуш долу хӀума Ӏаддуьту. وإذا تليت عليهم آياته, юха а Дала хӀара боху хьуна аьлла шена аят дешча, زادتهم إيمانا, ийман хьала долу цуьнан. ХӀокху аято гойту ийман хьала долуш хилар, охьа долуш хилар. Иштта Ибн Касира шен тафсирехь далош ду, Бухарис а, Ахьмадс а, ШафиӀис а, Дела реза хуьлийла царна, цара аьлла, ийман хьала долу, охьа долу аьлла. Цхьаболчарна дуьхьал долуш иза. Доцца аьлча, эцу Делан некъа тӀехь къахьоьгуш болу нехан а, вуьшта ийман диллина болчу нехан а ийман хьала долу, шайна Дала хӀара боху аьлла аят дешча. Иза мунафикъ нахана дуьхьал до. Аьлча мунафикъ нахана иза, и церан ийман я хьала ца долу, дукхахьолахь, масала, ийман диллина болчу нахана юкъахь мунафикъ нах бовлий, цигахь цара зен маца до хьуна аьлча, хӀан, масала, хийлаза хьуна карор ма ду, ийман диллина болчу нахана хало тӀееачу хенахь, цигахь мунафикъ нах дукха бовлуш, гучубовлуш, уьш вайна гина. И муха хуьлу хьуна аьлча, хало тӀейогӀу, и меттахь и мунафикъ стаг гучуволу. ХӀинца вайга дерг шадерриге дӀадела. ТӀаккха хӀинца вай ийша, хӀинца вай дойур ду, хӀинца вай хӀаллакьхир ду. Ай, вайна дукха хезна и хӀумаш, дукха гина вайна и хӀумаш. Хьуна хӀинццалц дика хеташ, гӀарчӀаьлла хеташ волу стаг воьхна каро хьуна. И хӀун ду? АллахӀана тӀе и товш вац. ХӀунда вац и АллахӀана тӀе тевжаш? Цуьнан даг чохь АллахӀ вац. АллахӀах тешар дац цуьнан даг чохь. Далла тӀе болх буьллуш воцург иза мунафикъ ву. Мунафикъ стаго даиман тӀе болх буьллу шайн эскарна, шайн герзанна, шайн дукха хиларна, шайн аьттонна, шайн даьхненна, шайгахь йоккха меттиг карахь хиларна, эс тӀе болх буьллу цо. Масала, вай дукха ду, вай толам боккхур бу. Вай эскар дукха ду, вай толам боккхур бу. Вай герз дукха ду, вай толам боккхур бу. Иштта эцу хӀуманна тӀе, дуьненан хӀуманна тӀе болх буьллу мунафикъ стаго. Амма ийман диллина волу стага Делан некъа тӀехь Делан дош дӀахӀотто араваьлла волу, хаза нех санна араваьлла волу муджахӀидо хӀун до? АллахӀана тӀе болх буьллу. Вай кӀезиг делахь, вай толам боккхур бу. Вай герз кӀезиг делахь, вай толам боккхур бу. Вай мацалла леш делахь, вай толам боккхур бу олий, вуьззина АллахӀана тӀе болх биллина хуьлу иза. Шен ша долу хьал АллахӀе кара дӀаделла хуьлу иза. Мискъал зарратал дита а ца дуьтуш. Цундела чӀогӀа Дала коьрта далош ду хӀара масал: وعلى ربهم يتوكلون. И ийман диллина болу нах бу шайн Далла тӀе товш. Шайн Далла тӀе товш бу уьш массо а хьолехь, массо а хенахь, дийнахь, буса. Цундела хӀара аят ийман диллина волу стаг вийцина Ӏаш доцуша, хӀара аят Делан некъа тӀехь къахьоьгуш волу муджахӀид вуьйцуш аят ду хӀара. Уггар хьалха Делан некъа тӀехь къахьоьгуш волу вуьйцуш. Иза Делан некъа тӀехь къахьоьгуша АллахӀана тӀе товжар иза чӀогӀа оьшуш хӀума ду цунна. ХӀунда аьлча цунна дийнахь, буса дӀа а ца хеташ цунна уллера и зер ду. Хало ю. ДӀайолуш яц цунна уллера хало. Дийнахь, буса хало ю цунна тӀехь. Таханлерчу дийнахь, масала, Делан дуьхьа гӀарчӀ аьлла, доггах араваьлла иза, ийман диллина волу стаг. Цуьнах муджахӀид хилла, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш ву иза. Амма цхьаверг цхьана халонехь гучуволу, кхиверг шолгӀа, кхоалгӀа халонехь гучуволу, кхиверг итталгӀа халонехь гучуволу. Амма мила-милли а ца вало, и чекх ша кхалххалца, шарахь, пхеа шарахь, 10 шарахь, мила-милли а ца вало цига дӀа. Дала зоь уьш. Цундела Делан некъа тӀехь араваьлла волу стагана хаа деза ша аравалале хьалха, баккъалла а, Шена мацалла хир ю, шело хир ю, хьагалла хир ю, тӀаккха кхерам хир бу шена, лазо там бу, кхалха там бу. Массо а хьолехь ша араваларций, ша Далла тӀетевжаш хила везаш вуй хаа деза цунна. Нагахь санна ша чекхвалалур вацахь, иза бусалба нана арабевлла болу, царна зен ца деш шен цӀа Ӏахьара иза. ХӀунда аьлча хӀинца цхьа жима гӀийла ийман долуш бусалба ву иза, амма цига ваха а вахана, чекх ца валавелла, цуьнах мунафикъ хир ву. Ткъа меттахь цо цу бусалба нанна зен дийр ду. И зен дина меттигаш дукха ю. Цо цу кепара ша селхана ийман диллина хиллехь а, ша мунапикъалле волу иза, цу кепара дакъаза волу иза. ХӀунда аьлча мунафикъ уггар лахара тӀегӀан тӀехь хир волуш ву жоьжахатан. Шена зен дина ца Ӏаш, и Делан некъа тӀехь къахьоьгуш болу цу пекъаршна а зен до цара. Царна мотт тухий, церан къайленаш дӀа а юьйций, церан массо а неӀ дӀа а буьйций. Цундела эцу ийман диллина болчу нехан сифаташ ду уьш, Дела шайна хьахийча, Дала хӀара бах аьлла, дегнаш тохало церан, цуьнах кхелалой, цуьнан Ӏазабах кхелалой. АллахӀегара бен кхин цхьаьллиг цхьа гӀо оьшуш бац уьш, кхин цхьа а хӀуманах сатуьйсуш бац уьш. Нийса АллахӀегара гӀо оьшу царна, хӀунда аьлча царна кхачаме ву иза. АллахӀ ша кхачаме ву боху. Хьо шена тӀетевжиний, ша хьуна кхачаме ву, хьуна кхин цхьа а ца оьшу. Ткъа эцу ийман диллина болчу нехан юха кхидӀа долу сифаташ дуьйцу Дала. Бу уьш шаьш ламаз деш, шен хенахь дан ма-деззара, Делах кхерар а долуш, Делах тешар а долуш, Далла тӀетевжина а волуш. Ламаз иза Дала тӀера долуьйтуш хан яц, хьал дац. Боьдуш тӀом балахь а, масала, дӀабоьдуш тӀом бу, ламаз хан хилла. Хьайн дӀа а, схьа а йоккхуш, хьайга далучу кепара ламаз дан дезаш ву хьо. Кхечу цхьаболу Ӏеламнаха тасбихь дичи, иза ламаз ду аьлла, амма доцца аьлча, муха дина а ламаз дан дезаш ву-кх хьо. Ламаз я дичи бен, я велчи бен, я хьо хьекъалера эшчи бен тӀера долуш дац. Вай хьалха ма-дийццара, ламаз деш вацахь, цуьнан кхидӀа йолу Ӏамал къобал яц. Эцу кепара хьо Делан некъа тӀехь къахьоьгуш валахь а, хьо ламаз деш вацахь а, и хьан Делан некъа тӀехь къахьегар къобал хуьлуш дац. Цундела ламаз ду ахь дан дезаш. Ийман диллина болу нах муьлш бу аьлча, шаьш цхьа вон хӀума дича, зулам дича шайн догӀмашна, я цара хӀун до? Цара АллахӀ хьахаво. ذكروا الله, АллахӀ дагавогӀу царна. Хьажа, АллахӀна Ӏеса хили-кх со. АллахӀа ма де аьлларг хӀун меттахь ди-кх ас. Олий, فاستغفروا لذنوبهم. Цара гечдар доьху Делега шайн къиношна. Иза муджахӀидегахь чӀогӀа оьшуш хӀума ду. Даиман Делега шена гечдар доьхуш хила везаш ву. МуджахӀид Делан некъа тӀехь волуш шена гечдар доьхуш мел ву, толаман герга ву иза. Декъала хилахь, даржана лакха ву иза. Иза чӀогӀа хила дезаш хӀума ду. Цхьа вела а воьлуш, бен башхо йоцуш, иштта хила йиш йолуш вац Делан некъа тӀе араваьлла волу стаг. Иза чӀогӀа Делаца гергарло долуш, Дала ша декъала варе сатуьйсуш, дакъаза волуш долу хӀума тӀамехь шегара далан кхоьруш. ХӀунда аьлча уьш довла ма довла. Масала, цхьа верг ла ца лой, юкъаметтиг кхаьчча хенахь дӀавоьду. Хийла вайна гина, кхидӀа ла ца делла дӀавахана, букъ тоьхна. КъайлахӀ дӀаваханарг хаьа вайна. ТӀаккха, масала, деш нах бевза вайн шорта дӀабахана, масала, тӀом чу богӀучу хенахь. Дуккха а бевза вайн. ТӀаккха деш нах, бахьанаш хӀиттош, со иштта хӀара бахьана ду, цундела дӀавоьду со, важа бахьана ду, цундела дӀавоьду со. Анди болуш, могуш болуш. ТӀаккха керстанаха летташ биссал болу нах а дӀа а бахана, хӀумма а эхь ца хеташ Ӏаш бу кхидӀа къамелаш деш, маьӀ-маьӀнехь, бес-бесар, кеп-кепара. ТӀаккха къахьоьгуш берш чӀогӀа кӀезиг бара. Къахьоьгуш берш инзаре кӀезиг бара. И къахьоьгуш берш кӀезиг хӀунда бара, хууш болу Ӏелам нах а, тӀуллабаш а, кхин берш а уьш дӀабахара, шайн бахьанаш хӀиттош. Муххале а совца бахьанаш лехочу меттина, керстанах лата чу вогӀуш волу, цара бахьанаш лехира дӀабаха. Цара уьш дӀа а бахара, тӀом чу бохуш а уьш дӀа а бахара. ТӀаккха иштта анди могушаллаш йолуш болу нах дӀа а бахара. Уьш а дӀабахар бахьана долуш а, тӀаккха хила болу эшам дуккха а. Амма и анди могуш болуш болу нах дӀа ца баханехьара, тӀаккха и тӀуллабаш, Ӏилма дерш, тӀаккха къедой, уьш дӀа ца баханехьара, мула гӀарчӀ аьлла севцинехьара, кхидӀа долу бераш санна, керстаган чу веана волу лата, тӀаккха хьал таханлерчу кепара санна тиша хир дацара. Амма шен даг чохь мунапикъалла дерг АллахӀа ца кхоьру. Цо хало ма-йиъна, цо тӀетаӀайо. И дӀавоьду. Таханлерчу дийнахь санна, 20 шо хьалха муха бахана дӀа, 22 шо хьалха муха бахана дӀа, тӀом чу бохушшехь дӀабахара. Эцу дӀабахара хӀинца сахьабах казбеш бу шорта. Цундела и нах мунафикъ нах бу. И нах мунафикъ нах бу. Шаьш мунафикъ нах ца хиллехьара, чу веана керстаг волуш дӀабахана хир бацара уьш. И нах мунафикъ нах бу юха а тӀаккха. Халахета там бу иза ша волчун. Амма дерг ду иза. ТӀаккха бахьанаш хир ду церан: со вахийтинера, тӀаккха со деша ваханера, иштта-вуьштта бохуш. ТӀаккха деша волу хан ю, цул тӀаьхьа 20 шо дӀа а даьлла, хӀинца а доьшуш, и таг мел ду, дийца дуккха ду иза, доцца аьлча, Делах кхерар дац цигахь. Делах кхерар ца хилар бахьана долуша дина ду цара и динарг. Юха олу вай, Делах кхоьруш шаьш хиллехьара, шайгахь ийман хиллехьара, чу вогӀуш волу керстагах лата гӀарчӀ аьлла севцина хир бара уьш, шайгахь долуш долу ийманций, шайгахь долуш долу гӀораций, шайгахь йолуш йолу корматаллиций, амма уьш ша дӀабахара. Ийман дина волу стаг дохко а волу иза шегара даьллачунна, амма юха-юха ца дуьйлуьйту цо. Ловза ца ловза иза динца. Уьш бу уьш баккъал болу ийман диллина болу нах. Баккъал болу ийман диллина болу нах бу уьш, дан ма-дезара ламаз до цара, кхоо ца деш, писал ца лелош, саьхьарал ца лелош, шайн карахь дерг Делан некъа тӀехь дӀало цара. АллахӀ хьахийча кхера а кхоьру уьш, АллахӀан аят дешча, тӀаккха ийман хьала а долу церан. И нах бу уьш баккъал ийман диллина болу нах. Керстаган букъ ца туху цара. Керстаган букъ ца туху цара. «لهم درجات عند ربهم». Цу кепара АллахӀан гергахь царна даржанаш хир ду. ХӀара хӀокху ялсаман чохь, важа вукху ялсаман чохь. ХӀоранна шен Ӏамале хьаьжжина. ХӀора ша дина долу дикане хьаьжжина. «ومغفرة», иштта къинхетам хир бу царна шайн Делегара, «ورزق كريم», иштта шорта комаьрша ризкъ хир ду царна. Дала кхечанхьа а боху сурат Али Ӏимран чохь: «هم درجات عند ربهم، والله بصير بما يعملون». Уьш бу уьш даржанашкахь ялсаман чохь. ХӀара хӀокху ялсаман чохь, важа вукху ялсаман чохь, шайн Ӏамале хьаьжжина, шайн Далла гергахь. АллахӀ ва ма ву гуш цара еш йолу Ӏамал. ХӀоранна шен-шен даржа дӀадалархьама. «ومغفرة» бохург, къинхетам бохург, Ибн Касиро боху: «يغفر لهم السيئات». Цара йина йолу вон Ӏамалшна Дала гечдо. ХӀунда аьлча Делан некъа тӀехь мел чӀогӀа къахьоьгуш, иштта мел чӀогӀа ийман долуш хиларх, мел чӀогӀа Делан некъа тӀехь къахьоьгуш тӀах аьлла, керстанах охьаоцуш хиларх, шен гӀалат доцуш, шен къа доцуш вац цхьа а. Дала и къинош ша гечдо хьуна боху. Цундела олуш ма дай вай, Делан некъа тӀехь къахьегна волу стагга цунна ша долу къинош гечдо. И бохург ду, и мел чӀогӀа Делан некъа тӀехь къахьоьгуш хиларх, кхачам бацара цуьнгахь хуьлу. Амма цо Деле шена гечдар доьху, шегахь хӀун ду хаа ма хаьа хӀоранна. Дала цунна геч а до. ХӀунда аьлча иза ша уггар яккхийчу Ӏамалехь Ӏамал еш ву. И хӀун ду? ТӀагӀутан дуьхьал ваьлла иза, керстан дуьхьал ваьлла иза, АллахӀца ширк деш болу нахана дуьхьал ваьлла иза, АллахӀан дош дӀахӀотто гӀерташ къахьоьгуш ву иза. Иза коьрта хӀума ду цо деш дерг. Ийман диллинчул тӀаьхьа, ламаз деш хиллачул тӀаьхьа, дан дезаш долу коьрта хӀума ду цо деш дерг. Хьаьнга-хьаьнга далуш хӀума дац иза. Вай ма-аллара, и Делан некъа тӀехь къахьегар вуху ца волуш, букъ ца духуш, иза хьаьнга-хьаьнга далуш хӀума дац. Цундела иза эццехь чекхволуш ву, АллахӀа цуьнах къинхетам бо. ХӀокху аято шу гойту аьлча, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш волу стаг хила везаш хилар Делан хьакъ лардеш, Делах кхоьруш. Нагахь санна иштта вацахь а, цуьнгахь гучудер ду мунапикъалла. Цо зе дийр ду шена, юха ийман диллина болчу нахана. Цундела Делан некъа тӀе араваьлла волу стаг, иза даиман Дела хьахош, Делан хьакъ лардеш хила веза. Иштта вацахь а, цхьаболу нах санна, таханлерчу дийнахь букъ тоьхна дӀагӀур ву иза. ТӀаккха шена тӀе мунапикъалла доьжна, даккхий къинош доьжна. Эхарт дийнахь юьхьӀаьржа а хӀоьттина хьан а вогӀур ву иза. Хьо къонах вацара, хьо стаг вацара, Хьо боьрша вацара? Хьо букъ тоьхна дӀа хӀунда вахара?» аьлча, хӀун эр ду цо? Цуьнга хаттар лур ду Дала эхарт дийнахь, маьхьшарехь, ша верг дӀахӀоьттина а волуш, массарна а и хезаш а волуш. ХӀунда аьлча цуьнгара даьлларг доккха къа ду. Цуьнгара даьлларг доккха къа ду, ийхьий къа ду, дуьненахь а, эхарт дийнахь а, даиманна а. АллахӀ Дала бусалба долуш бен, шен некъахь долуш бен далар ма лойла вайна.